Le soleil se couchait sur la vaste savane africaine, peignant le ciel d'orange, de rose et de violet. Les hautes herbes brillaient comme des vagues dorées, et quelques oiseaux regagnaient leur nid. Sous un grand baobab se tenait un berger avec son troupeau de 100 brebis. Le berger était bon, doux et fort. Chaque jour, il conduisait ses brebis paître dans les champs verts et boire l'eau fraîche de la rivière. Le soir, il les guidait vers l'enclos pour la nuit. Et chaque soir, avant de se reposer, il les comptait avec soin. 97, 98, 99, 100, disait-il en souriant. Les brebis bêlaient joyeusement, sachant que leur berger les aimait toutes. Parmi le troupeau se trouvait une jeune brebis appelée Kumi. Kumi était petite, avec une laine blanche et douce et des yeux vifs qui brillaient toujours de curiosité. Elle adorait explorer, courir après les papillons et brouter l'herbe qui semblait toujours plus verte un peu plus loin. Kumi, disait souvent les brebis plus âgées, reste près du troupeau. Le berger sait ce qui est le mieux. Mais Kumi riait et répondait, ne vous inquiétez pas. Tout ira bien. Je veux juste voir un peu plus du monde. Un soir, tandis que le troupeau broutait près de la rivière, Kumi aperçut un éclat de couleur. Un groupe de papillons jaunes brillants volait dans la lumière du soleil. Les yeux de Kumi s'écarquillèrent. Oh! Comme c'est merveilleux, délatait-elle. Sans réfléchir, elle bondit pour les suivre. Kumi, attends, appela une de ses amies. Tu vas te perdre, avertit une autre. Mais Kumi n'écouta pas. Les papillons s'éloignaient, et elle continuait de courir, soulevant la poussière derrière elle. Quand Kumi s'arrêta enfin, les papillons avaient disparu. Elle regarda autour d'elle. Le soleil était plus bas maintenant, et de longues ombres couvraient la savane. Le grand baobab avait disparu de sa vue. Où est tout le monde? Murmura Kumi, le cœur battant. Les hautes herbes l'entouraient, bruissant dans le vent. Au loin, elle entendit le cri d'un oiseau. Un singe riait depuis les arbres, sautant de branche en branche. Ah ah! Petite brebis, appela le singe, tu n'aurais pas dû t'éloigner autant. Les oreilles de Kumi tombèrent. Je ne voulais pas, dit-elle doucement. Le singe ne fit que jacasser et disparut dans les feuilles. Alors que le ciel s'assombrissait, Kumi eut peur. Elle essaya de bêler fort, espérant que le troupeau l'entendrait. Bé! Bé! Mais seul le vent lui répondit. Sous le baobab, le berger rassemblait les brebis pour rentrer. Comme toujours, il compta. 97, 98, 99. Il s'arrêta. Ses yeux devinrent sérieux. Où est Kumi? Les autres brebis bêlèrent doucement. Elle savait qui manquait. Sans hésiter, le berger dit d'une voix ferme. Restez ici, mon troupeau. Vous êtes en sécurité ensemble. Je dois aller chercher celle qui est perdue. Les 99 brebis se blottirent les unes contre les autres, confiant en leur berger. Le berger prit son bâton et sa lanterne et se mit à marcher rapidement à travers les champs. Il appela. Kumi! Kumi! Où es-tu? Un calao perché sur un arbre entendit sa voix. L'oiseau pencha la tête et répondit par un cri. Le berger sourit. Merci, ami. Montre-moi le chemin. L'oiseau déploya ses ailes et vola vers les hautes herbes. Le berger le suivit. Pendant ce temps, Kumi tremblait. Elle crut entendre un bruissement dans les buissons. Une paire d'yeux brillants l'observait dans l'ombre. C'était une hyène, s'approchant doucement. Les genoux de Kumi se mirent à trembler. Oh non! J'aurais dû rester près du berger. Mais soudain, l'hyène s'arrêta net. Une voix forte et rassurante résonna dans la nuit. Kumi! La lanterne du berger brillait dans l'obscurité. L'hyène s'enfuit, effrayée par le bâton du berger. Kumi bêla aussi fort qu'elle put. Ici! Je suis ici! Le berger écarta les hautes herbes et trouva Kumi coincée dans des buissons épineux. Sa laine était accrochée, et elle ne pouvait plus bouger. Oh, petite, dit doucement le berger. Il s'agenouilla, dégagea les épines et souleva Kumi dans ses bras. Kumi enfouit son museau dans la tunique du berger.
Je suis désolée. Je n'ai pas écouté. Je me suis perdue. Le berger sourit, les yeux remplis de tendresse. Kumi, je t'aurais cherché toute la nuit. Tu es précieuse pour moi. Je ne pourrai jamais t'abandonner. Il plaça Kumi doucement sur ses épaules et commença le chemin du retour. Quand le berger revint au baobab, le troupeau s'agita de joie. Kumi est de retour. Kumi est en sécurité, elle arrive. Le berger posa Kumi, et la petite brebis retrouva timidement ses amis. Le berger éleva la voix. Mes brebis, écoutez bien. Je vous aime toutes. Si même une seule manque, je chercherai jusqu'à la retrouver. Chaque brebis compte pour moi. Chacune est précieuse. Le troupeau acclama, et même le singe applaudit depuis les arbres. Le kalao lança un grand cri, et l'air de la nuit se remplit de joie. Ce soir-là, sous les étoiles, le berger compta encore. 97, 98, 99, 100. Sa voix résonna d'un bonheur particulier. Kumi se blottit contre le troupeau, le cœur réchauffé. Elle savait qu'elle était vraiment aimée, et se promit d'écouter plus attentivement. Les enfants, tout comme Kumi, s'éloignent parfois, font des erreurs ou se perdent. Mais Jésus, le bon berger, ne nous oublie jamais. Il nous aime tant qu'il nous cherche jusqu'à ce qu'il nous ramène en sécurité. Car aux yeux de Dieu, chacun de nous est précieux.